Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update gi fino' CHamoru para Betnes, diha 29 gi Nobembre 2019. Gi alas 9:45 gi pången Metkoles, manmanresponde polisian i Dededo Precinct guatu gi Biado Barber Shop gi Loretta Street giya Dededo. Segun si Paul Tapao, spokesman para i GPD, primet na report i palao'an na biktima, 61 åños na idåt, sa' ma acha ginen tåtte ni un taotao ni ti ha tungo' anai estaba gi halom ayu na lugåt. Ma konne' para i GRMC palao'an sa' chetnudan gi ilu-ña. Ya kulan ti sen manhasso ni maolek annai måtto guihi. I chumo'gue sa' ma deskribi na kulan Johnson, åttilong lassas-ña, mulåtu yan kulot åttilong gapotulu-ña, kåsi 5 pie 8 putgådas na linekka', ya kahulo' gi motosaikot-ña, ya malågu yan i kostå-ña i palao'an. Mamamaisen i GPD ayudu gi komunidåt, ya yanggen un li'e' este na insidente pat guaha infotmasion-mu put este na kåusa, put fabot ågang i GPD dispatcher gi 472-8911 pat i 475-85 esta i 7. Siña lokkue' un submit infotmasion siha un nå'i ni na'ån-mu gi internet gi guam.crimestoppersweb.com. Siña guaha premiu para hågu esta hulo' gi 1,000 pesos komu infotmasion-mu sa' nina'ma'aresta i chumo'gue este ya ma indict ni grand jury. Gi mås news, ma konfirma nu i Department of Corrections na gi alas 7:15 gi pupuengen Metkoles, i ofisiåt gi Special Housing Unit ma deskribi na un prisioneru sa' ti manoppe gi kuatto-ña presu. Manma'ågang i medical staff ginen i DOC yan i medics ginen Guam Fire Department ya manmanresponde para este na sinesedi. Ma konne' ensigidas para i Naval Hospital giya Agana Heights ya ma tratata put i chetnot-ña. Gi otro news, i ma rank gi Superior Court of Guam gi Metkoles sa' si Jason Susuico. Rinrepresenta as abugåo Randy Cunliffe ya ha plead gue' not guilty. Ya ma rekuesta na iyo-ña tråhu ma sigi mo'na dinikta nu i lai. Ma achåki si Susuico siha nu primet di grådu na kondukton kriminåt båsni nu primet di grådu na felony. Yan dos kuenta na mina'dos di grådu na kondukton kriminåt båsni nu primet di grådu na felony. Gi dokumenton i kotte ha eksplika na si Susuico gi Måtso na mes ha atåke båsni un 17 åños na minot idåt. Ma achåki lokkue' na cho'gue ta'lo este na kriminåt disi gi durånten i Agosto na mes. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News, ni maseha håfa na kosas komunikasion ni un nisisita. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion.